Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nsanje Southwest. Ndi mukalo masuka kuli mutu foto zere mbili anu ngati inspector wa avionics. Mwina ndikufuseni muyesese musanayambe kupeka presentation yanu mutu foto zere avionics ni chani. Chifukwa kuli anthu ambiri kunjaku ife nazo la magali modo saka ni ma avionics ka mina makala nazo koma ndiliulo la chilendo mapanelo a avionics mu ndege moja kodi amakhalamo bwanji alipo angati kuti anthu akhale ndi chithunzi tikamati avionics ndi mwina modati masula fotokoza bwinobwino ndondomeko zonse. Thank you, Chair. I am Colonel Bernhard Innocent Chirunguni. I am an avionics inspector. I will take you back to the first step to become an avionic inspector. You need to go to a school of aviation. In my case, I went to South African Air Force, where I was trained as a technician, aircraft technician. Ndikuimiseni bwana pepani paja manati mutu zanjijewa ndi mwina muzongo phatikiza Chabwino kulize kale bwana ndiye ku South Africa kumene kuko ndithu ineyo anandipanga train ngati okonza ndege, technician wa ndege. Nditabwera ku Zomba Air Base kumene kuja tinapita type conversion ya Madonia chifukwa ku South Africa timaphunzira ma C-130 aircraft from America. So there was a need for a conversion to the Dornier aircraft. Tiyenera ndithu kugwira ntchito pa Dornier aircraft, ndi chifukwa chake tinapita ku Germany for a conversion. That's type rating. From there, ndakhandikugwira ntchito ngati technician. Then ndi ma training osiyana. I became a flight engineer. Ndi ndakhala ndikuluka pa Dornier imeneyi for quite some time. Ndi chaka cha 2011 ndinapeza mwayi okuti ndinapita ku Germany so kachiwiri kukaphunzira za inspector's course. Time imeneyi ku Malawi Air Force kunali mzungu amene anasala pang'ono kumapita wa avionics. Ndiye pamafunika ndithu kuti pakhale inspector wa avionics. Chifukwa yake ndapeza mwayi umene wo 2011. Ndiye kuchokera 2011 imeneyi ndakhala ndikugwira ntchito Malawi Air Force ngati inspector wa ndege. Chair, mwandifunsanso kuti avionics ndi chani, mwina anthu amangomva. Avionics imatanthauza kuti pali magawo 4. Pali electrical system ya ndege imene imakhuzana ndi anything electrical pa ndege, imene gawo loyamba. Gawo lachiwiri, Chair, palinso instruments. Mu ndege muli ma instruments osiyana amene ndege imagwiritsa ntchito to monitor ma engine komanso navigation, imene ndithu ndi instruments. Gawo lachitatu limene ndi gulu la radar system. Radar system also ili payokha yapa ndege, department on its own. Yomaliza ma radios amene wapa ndege pa Dornier 228 ndi ndege ina iliyonse pamakhala ndithu ma radios for communication and navigation. So in short zonse zi follows munthu kapanga master umakhala avionics. Chifukwa chake word imene ikubwera avionics, that's electrical instruments,
radios, and radar of the aircraft. Thank you, Chair. Ndathokoza mkhoza upitirizana upereka ripoti yanu umboni wanu umene mukuziwa pa masamoni amene anakupasani. Thank you, Chair. As I have already introduced myself, I was summoned to appear before the ad hoc committee on the Chikangawa plane crash inquiry to testify on the role I played in the planning and the preparation for the late Vice President's flight on 10th June 2024 on the following. The first one is maintenance records. The second one is inspection records, defects reporting, technical certifications, and airworthiness assessment as an avionics inspector. As an avionics inspector, the only time I work on the aircraft is when the aircraft is in the inspection or when the aircraft develops a problem that requires an inspector. So, all records on the following inspections are kept. Right from the flying time inspections, I do supervise those and records kept. On the calendar time inspections, the technicians work and I make sure that they keep the records. On the annual inspections, it is the same. So during any inspection, an aircraft is withdrawn from the flight line into a dock in a hangar. After any inspection in the dock, the aircraft is released back into flight line service to carry out different missions which are required by the authority on this aircraft. So, there are technicians who work in the flight line who perform pre-flight checks before any flight and post-flight checks after a flight. In these cases, there was no need for an inspector. There is a technician who accompanies the aircraft as the flight engineer to check on the aircraft throughout the flight. So the flight engineer reports back to the base if there is any problem with the aircraft. My duties are very simple. I just follow system and components evaluation done by the technicians. I make sure they do the right job according to the Civil Aviation Authority. I also follow the regulatory compliance, making sure that the maintenance procedures are followed. The technicians are using the correct tools. I also check the documentation of the aircraft. I'm also a quality assurance officer as an inspector. So, in conclusion, Chair, all maintenances are carried out in accordance to aircraft maintenance manuals on all aircrafts under Malawi Air Force. And all records are kept in the Maintenance Control Center. And this control center is managed by the aircraft inspectors.
and we have got one chief inspector who makes sure that everything is going on well. In case of Dornier aircraft, MAF Tango 03, all inspection procedures were followed and all records kept like all other records of the other aircrafts. Chair, sir, honorable members, I submit. Asoma kwambiri Colonel Chilunguni. Mungatifotokozere last time amene munapanga inspect ndege imene. I'm not sure exactly the last time I inspected these aircrafts, but it was 2024, somewhere in April. Chairman. Mudapanga inspection panayi mavuto ena aliwonse? In case of Tango 03, pamakhala ndithu tizinthu tina tomwe timachosa chifukwa chakuti nthawi yatha. We call them time change items, TCIs. Ndiye timachosa timene monga tima relay ena tinayenera kusintha sikuti atha koma time expiry. Ndiye zinthu ngati zimene zozo timakonza. Ma engine mumakhala ndithu ma components amene timapanga check wiring kuti ili intact. Ndi zina zambiri zimene ndithu timapanga. Koma in case of this aircraft, I don't remember kuti tinali ndi mavuto ambiri. Inangolowa mu inspection as a routine check. It was, I think, 100 hours inspections. Thank you. My members, mafoso ena ndiena. Tiyambe ndi Mchewu Nzozimvayi, kinako Mwanza Central. Thank you so much, Chair, for giving chance the people of Mchewu Nzozimvayi constituency to ask a question to Colonel Chilunguni. I have one question, Colonel. Sorry. Chabwino. Ndipempha kuti mwafuse kunchichewa. Ndipitirirabe kufotokoza kuti ndine Dailes Moses Mbengo, MP wa kunchewu kuyimira anthu akunchewu Nzozimvayi. Ndimangofuna ndifusefuso limodzi kunena kuti in aviation poti bezinazi zimavutira kutchula mchichewa. In aviation mumatha kulola ndege kuti uluke opanda insurance. Zikomo kwambiri. Thank you, honorable member. Ndege simayenera kuuluka opanda insurance. Koma imayenera kukhala ndi insurance. In our case pali anthu amene amapanga process za insurance imeneyo. Ifeyo ndithu sizimatikhuza ngati inspector koma administration chifukwa zimakhuza drama. Ife chimene chimatikhuza ndichokuti timangowapanga advise kuti equipment yathu should be insured. Thank you, honorable member. Chair, ndingofusa sopulina lomaliza. Kunena kuti anzanu ena anayoza komiti ino kunena kuti tsiku ili la pa 10 June limene dachitika ngozi. Ndege imene ya Tango 03 inalibe insurance. Funso langa ndila kuti zikachitika chonchi ngati mmene zachitikiramo kuti inauluka ndege opanda insurance anthu amwalira achita ngozi. Mumawathandiza bwanji? Secondary zidayamba zidachitikaso mbiri ya dziko lino ndege kuchita ngozi yoti ilibe insurance. Zikomo kwambiri. Thank you, honorable member. Chiyambire sinachitikepo ngozi ngati imeneyo ya ndege yopanda insurance. Ndikoyamba kuona ndithu ndege yathu ya Malawi Air Force ikugwa. Chifukwa ndege zimene zitima zidalira kwambiri
ndiye we were shocked kwambiri kuti ndegeyo ndithu inafika size yokugwa. I'm very worried chifukwa imene ndithu ndi government asset imene boma linatipasa responsibility kuti tiyang'anire. Chifukwa cha mwina mavuto ena, I'm not sure kuti nkhani za insurance zinaenda pati. Chifukwa kumbuyo konseko amazipanga insure. Koma ndikuganizira kuti mwina insurance inali itatha. Komanso vuto lake sitikuuluka ndege zathu sizikuuluka. Most of the time doniers are on the ground. Matha ndithu mwezi ukhanga tisipa base ayi ndege osaiona. Nthawi ino umachita kupempha kumapempha kuti mwina ndege inguluka. Chifukwa ikangokhala sizimakhala bwino ya. Chifukwa chake mwina insurance yo inakhala ngati ikuvuta ndege zo sizikuuluka. Ndiye chosaziwa ndi chimene chokuti pachitika ngozi kukumana kuti ndege ilibe insurance komanso yagwa. Zimene zili zovuta. Thank you, honorable member. Lomaliza, Chair. Lomaliza. Zachitika ngati mene zidachitikiramo insurance panalibe. Ngati amene mukugwira ntchito ngati mkulu amene mukuyang'anira ku tinenoti ku department imene munakhalapo pansi ndi mabwana awo mwina kukambirana kufunsana kuti poti ndege yathu idachita ngozi ilibe insurance ndi ziyenda bwanji zinthu nanga anthu amene wa compensation nkhani zake ziyenda bwanji. Munali ndi mwayi mwina okambirana nako nkhani ngati zimenezi. Komanso mwina kuchita follow kuti kodi zakhaliramo tiziyendetsa bwanji. Zongo kwambiri. Honorable member, chair. Zovuta ndithu chifukwa ineyo mene zinachitikiramo is of late kuti I realized kuti ndegeyo was not insured. Nimaganiza kuti ndegeyo is insured. Ndipo ndimakambirana ndi inspector nzanga Colonel Mdokwe kuti mene zililimo a insurance atipeze gulire ndege ina koma sagulenso exactly the same type chifukwa pali mitundu ina imene yangotuluka kumene pali new generation ndipo sachedwa apanganso ina very advanced imene ili ndi china chilichonse cha avionics, modern avionics, very comfortable aircraft kuti mwina a insurance akatipasa boma lipange top up tikagule ndithu ndege imene yoyo imene it will be a pride for the nation. That was what I was thinking. Komanta yamba ukambirana ndi akone ndokwe anangondiza kuti chilungoni ndege is not insured. And why? Then he said kuti izozo nde zofunika kukambirana. Nde up to this point in time nditu tikusowa bogwira. We are very worried about this development. Thank you, Chair, honorable member. Choncho mukutsimikizira mtundu wa Malawi kuti ndege imene idauluka pa tsiku limene lopanda insurance. Honorable member, I confirm. Zeko muombe. For Selina, Zombatonde. Sorry, Enali Mwanza Central. Yes. Kina yes, kutibwera, Chair. timwana kutibwera Zombatonde. Sorry for that. Yeah, no, Chair, zikuma kwambiri. Ndimafuna kuti ndimve nanga sindu amene muli inspector. Chifukwa apa tikuyang'ana kufufuza kuti tione kuti kodi chinapangitsa ndi chani, chinapangika ndi chani. Ndiye tikugunda mbali zonse. Kwambiri chimene tikufunsira inu anzathu amene mayang'anira ndege nkuti tidziwe kuti kalipo kena kake kamene mwina muganiza kuti simunakayang'ane kuti kamene mwina kakhoza kukhala kachifukwa kamene kakhoza kuchititsa ngozi imeneyi. Ndi chifukwa chake pakumabwera magulu osiyanasiyana. Ndiye ndimangofuna ndidziwe ngati inuyo inspector kuti mutayang'ana zonse pa ndege imeneyi palibe kena kake kamene mukumakaganizira kuti kapena mwina chakuticho chimene mwina chikhoza kukhala chinatenga nawo gawo. Thank you, honorable member. Through chair. Malawi Air Force Tango 03. Ngati ndege ina iliyonse imakhala ndi ma problems. Akabwera ma problems amene wo
we try as much as possible to rectify. Nditi kamapanga release aircraft after mwina defect ina iliyonse imakhala kuti ndegeyo is airworthy. Ndi pa kanthawi imene yonseyi imene Tango 03 imauluka, it was airworthy aircraft. So far no problem. Thank you, Chair, Honorable Member. Zikomo kwambiri. Pali kachitsulo kaina kamene kadaya sinthidwa pa ndege. Ningofuna ndidziwe kayi ngati mukudziwa za kachitsulo kameneko mati ADI. Yeah, mukudziwa kuti kadaya sinthidwa? Honorable Member, Chair, sir. Yes, ndikukumbukira kuti we had a problem ndi ADI. ADI imatanthauza attitude director indicator, imene ndithu imasonyeza pitch and roll of the aircraft. Ngati ndege ikukwera mwamba imasonyeza kuti mukukwera, ngati mukusika mukusika, ngati mukupanga bank left or right, ndithu indicator imene iyi imakusonyezani kwenikweni mukakhala kuti muli mu weather imene sili bwino kapena usiku kuti you don't have any references. Ndithu instrument imene iyi ADI imatithandiza kwambiri. Nkhani ndiyo kuti ADI ya ku left ndi ya ku right zimasiyana, koma I remember kuti problem imeneyo tinathana nayo bwinobwino, and the chief pilot anakapanga test kuti ADI ili bwinobwino. Thank you, Honorable Member. Chair, sir. Zikomo kwambiri. Chair, ine mafunso anga anali amene. Supplementary. Keno, mkoza kuti thandizako kutiuza kuti mawingi amene mtanalo siyana ma ADI iwa ya ku left ndi ya right inakayesedwa unakoza kuti ili bwinobwino. When was that? Can you remember kuti unali mwezi uti chaka chiti? Honorable Member, through Chair, sir. I can't remember exact date ndi nama, koma ndimangokumbukira kuti panali problem imene yoyo. Chifukwa simaloweza mu ndege muli zinthu zambiri zoti timachita, ndikuti munthu aloweze date lokuti unakonza liti. Or nimaziwa kuti ndizaonekera siku la lero, I didn't concentrate kwambiri za date ilo kuti nali liti yayi, koma ndimangokumbukira kuti ine ngati inspector ma technician anga they tried the best, tinakonza and I signed kuti takonza system imene iyi kuti china chilichonse chili bwinobwino. Pali yaku left imene imachedwa attitude director indicator ADI imene mukunena, imene imakhala kwa pilot. Kwa pilot kumakhala the same instrument koma yosiyana ndi yaku left. Yakwa pilot imachedwa attitude indicator kapena artificial horizon. Ndiye imene iyi ndithu is just a repeated system yoti inayi ngati ili ndi problem you can use imene ili ku side ya kwa copilot. Ndege imene iyi Tango 03 inali ndi ADI imene iyi chifukwa chokuti ili ndi automatic pilot imene is coupled to this system. Ndege mwanga ngati Tango 01 imene ilibe copilot timagwisa ntchito attitude indicator or the other name artificial horizon ya ku left ndi ya ku right chifukwa mulibe automatic pilot. Thank you, Honorable Member. Amene anabwera mbuyo mamatero kuti inasinthidwa 3 weeks before pa 9 isanaloke pa 9 June. Mukhoza kugwizana nawo azana amatero kuti it was replaced 3 weeks before. Honorable Member, sir, Chair, that can be possible chifukwa mwina ali ma records. Ma records zonse zilimo. Nditu sikimapanga kanthu without any documentation. So ngatana nditchula date that can be possible. Ine sindifuna kunama date chifukwa zisiyana ndi anzangawo. Koma I remember we changed this instrument and the aircraft was tested, then it was sent back to the flight line for other missions. Thank you, Honorable Member. Somba Tondwe, you had the floor.
Thank you so much, Chair. Ndiyamikire koneo mene mukuyankhira. Komanso mwina ndingoyambira pomwepo kuti mukhoza kutsimikizira kuti ADI imeneyi ikhoza kuthandizira kuti mapilot adziwe kuti akutsika kwambiri pansi kwambiri kapena kupita mmwamba. Kapena mukhoza kutsimikizira? Honorable member, the chair sir. Ntchito yake ya attitude director indicator ndi fotokozanso mwina kachiwiri imathandiza pitch ngati mukukwera mwamba kapena kusika, imasonyeza kuti mukusika. Ngati mukuuluka bwinobwino straight, imasonyezanso kuti mukuuluka very straight. Ngati mukuuluka muli bank, imasonyezanso kuti you are banking to the left or banking to the right. Ndiye khaya pa high attitude, khaya pa low attitude. That is the only duty of the attitude director indicator. Ziko kwambiri kutanda zoti mukuvomeza nazo kungoti muongezeraponso kuti imathaso kuonesa kuti ukukhota kwambiri bwanji uku kapenanso kumanzerete. No, honorable member. Imene yoyo simagwirisa ntchito any attitude pali ma instrument amene amasonyeza amene mulili mmwamba kapena mulili pansi. This instrument can be used at very high level. Imango kusonyeza ni kuti mukuuluka mwambamo straight or you are banking or you are going down. Okay, Pevan, that is the attitude you want the aircraft to behave. Mukusika ikusonyeza ni kuti mukusika. Kayati high attitude. Nditu pati simapanga rekodi attitude ina ili yonse yayi. Koma imango kukuzani kuti mukusika kapena mukukwera. Thank you, Chair. Ndathokoza mina sinafuse bwino. Ndimafuna kutanthauza kuti itakhala kuti instrument imene yaonongeka chiopsezo chingakhale chotani kwa oyendetsa ndege. Thank you, Honorable. Through Chair, sir. Itakhala kuti yaonongeka ndege zimakhala ndi fail safe. Ikaonongeka ndiye kuti agwirisa ntchito yambali nayo. Ije ndimanena kuti attitude director. Inaonongekapo ikuuluka. Chifukwa chake atatera ananena kuti ya ADI yawo kundi yawo ikusiyana. Ndiye we tested kuona kuti zikutani zikusiyana. That's why tinasintha mpikapo ndithu yabwinoyo and tested. Ndikumvetsani bwino kwambiri itu. Kwambiri ndipo I think tugwirizana. Chimene makufuna ngo nena nchonera kuti mina committee ma members akhale ndi chithunzi kuti tingoyerekeza kuti instrument imene inalipo yokha inalibe backup. Nde pilot akuyendesa ndege. Instrument imene yaonongeka koma alibe backup. Chiopsezo ingakhale chotani kuti mina member akhande chithunzi. Yeah, indi tikayamba zokuti ikaonongeka no backup so ndesi donia tango 03 chifukwa ili ndi left hand ADI ndi artificial horizon on the right chifukwa instrument ndi yofunika in flight chifukwa pamapezeka kuti muli usiku mukuuluka kwa mukuuluka banking angle chifukwa kuti ndi usiku simukuona pansi ndiye mango kuthandizani kuti mziona pamene popo ndiye ngati imene iyi tiyerekeze kuti mene mukunenera kuti kungoyerekeza kuti yaonongeka ndithu imene iyi ndiye kuti muzingoyipanga observe chifukwa ikaonongekanso it makes itself feel safe chimango kukhanga tichina chake chagubuduka chimakhala ndi makala awiri kala ina ya blue mwamba ya coffee pansi nthawi zambiri imangokhala kuti basi yapanga yagubuduka and then in that case maziwa kuti instrument yaonongeka pamene zimene jojo I think sinafike size ngati imene yoyo ya ndatoza chimene tinasinthira instrument imeneyi sinafike size imene yoyo inankhala kuti mwina ma flag ena samatani samaoneka for other reasons. Thank you, honorable member, through chair, sir. Ndathokoza kwambiri. Ndimafuna kufusa fuso limenelo chifukwa mamawa nafusa Ndokwe nde ananena kuti ndikudikireni inuyo ndamene mungayankhe bwino kumbali ya chifukwa zimaoneka kuti tikangana report ya BFU zimaoneka kuti ndegeyi imazapezeka kuti ikutsika pasi kena kuyandikira kukhangati kumenya phiri kudzakwera somwamba ngati modabwitsa
kupita mwamba pena kuzapezeka soti yafika mwamba muja kudzatsikaso pasi ngati kuti ukutsika modabwitsa. Ndiye ndimafunsa kuti potengeranso kuti ndege imene isi imayenda level flight mwina pakhoza kukhala zifukwa zina, tingakayikire kuti mwina chimodzi chingapangitse zimene zingakhale ADI. Honorable member, through the chair, sir. Attitude director indicator imangopanga follow zimene pilot akuchita, sikuti iyo imalamulira ndege ayi. Pilot ali ndi control column, ngati akufuna kusika he pulls down, ndiye ADI chimamusonyeza kuti akusika. Ayi nisasike ndikwere, when he pulls up, then ADI imamuonesa exactly what he is doing. That's why it is called attitude director indicator. What you want to do, and you monitor pajani pa instrument imene yoyo. Sikuti instrument imapanga control ndege yayi, koma iwe munthu umapanga control ndegeyo, ndiye imangokuza kuti zimene mwapangazi zili mwakuti. You are banking to the left, ikusonyeza ndi wapanga bank to the left, imaperekanso even ma degrees to the left, degrees to the right. Even when you are climbing, degrees up, degrees down. Ndiye sikuti ADI malamula ndege ayi, pilot amalamula ndege zimene akupanga pa ndege paja, ADI mamusonyeza china chilichonse chimene akupanga. Thank you, honorable member. Chair, sir. Ndathokoza. Mwina tipite kufunso lina. Ndimafuna tinene pano usiru gwira ngati apolisi ndife amodzi tosinda Malawi eti tifuna tingopeza information. Ndimafuna ndiunikire mmene mwapereka chithunzithunzi kuti ntchito imodzi imene mmagwira ndi yoyang'ana documentation. Documentation imeneyi pambuyo pake ponso pali mawu a quality assurance. Ndimafuna kudziwa kuti documentation imene titenge makisanzo, ndinafunsa mama kuti inu ngati anzathu a military posiva kumakhala ma license a radio amatenga kumakla, ku military tinamva kukhala ngati simatenga, ndi choncho? Confirmed, honorable member, stimatenga timagwirisa ntchito ma frequency athu. Thank you, chair. Alipo amene amakuchekani kuti quality ya ma radios within your system ikwenda bwanji, okuti siwa mu defense force kapena zonsezo ndondomeko yonseyo imakhala ya mu Malawi Defense Force within the air force? Honorable member, through the chair, sir, that is correct. If a military timapanga zathu, komanso timakhoza kuthandizira anthu ena mwanga ti air Malawi ilipo, timakathandiza kumene ku air Malawi, because our maintenance as military everywhere in the world is the best. Thank you, chair. Honorable chair, honorable member. Ndathokoza kwambiri kutanthauza kuti titati titenge nkhani ya ma documentation ndi quality kuziphatikiza, amene mayenera kudziwa kuti insurance anafunsa ntcheuzo zimva ija yatha. Udindo umene unali wanu kapena panali office ina yoona ndi nkhani mwanene ya ma documentation? Thank you, honorable member, through chair, sir. Nkhani ya insurance nthawi zina imatikhuza chifukwa the chief inspector amakhoza nthawi zina kukumbukira kuti mwina ndege zisizili insured kuti apange insure. Thank you, sir. Ndiri pomwepo chair, just as I get towards the end, timafuna kuti tingodziwa kuti ndi responsibility ya ndani kumaona kuti mapepala andegewa ndi okwanira. Fake ngati nditikhoza kupasani chisanzo chaku civil aircraft operation amakhala kuti kuli quality assurance department imene imaonetsetsa kuti pamene mapilot akuyenda mapepala onse ndofunikira including airworthiness certificate. In this case amene anali ndi udindo womaona kuti mapepala awa ali valid ndi office yanu? Honorable member, through the chair, no. Thank you. Zo kwambiri ndi office it ngati mungati tsine khutu. Office imene
imakhuzana kwambiri ndi nkhani ya insurance, ndi office ya OC technical, chimene ndiye mwini wake wa squadron leader. Ndiye uja amakapereka ma report kwa base commander kuti insurance ikhangati yatha. Ndiye waja ndi amene amatenga action kuti akonze pamene pali vuto. Ife timangoona kuti ndege yathuyo is airworthy. Thank you, honorable member and chair, sir. So mwambiri. Sono di pepani na ndifunso lomaliza ndikuopa kubweranso chair. Ndimafuna sindike ndikunena ndifunso lomaliza limene nakusungirani just to be double sure kuti campus swing yanu mmapanga kangati kungukhala ndi tonzi. What's your interval? Zero mwambiri chair. And possibly when was the last time you did? Thank you, honorable member, through the chair, sir. Campus swing is done annually, so it is annual inspection. When the aircraft comes into service for the annual inspection, the campus swing is there. In this case, I've taught some small guys, my technicians, who are now taking very active part kunchito imeneyi. Chifukwa sibwino kusaphunzitsa nzako ntchito imene kuiziwa. Ndi naphunzitsa anyamata amene the past mwina 2 or 3 years nimangopanga patali pa ndege zimene zize. Nthawi zambiri akumapanga ndi anyamata. Ndi I can't remember exactly kuti inalowa liti mu inspection. Ngati muli ma records mnandiuza kuti kha inalowa mu April, ndi kuti mu April mene mumo kunapangika campus swing. Campus swing imene iyi pamafunika kuti pakhale inspector mmodzi, ine kapena ndokwe. Ikachitika pali ine kapena ndokwe, we can sign or he can sign. Koma document nthawi zambiri imakhala ndi mwini wake amene wapanga campus swing. Chifukwa pamafunikanso kupanga produce campus cars imene imayikidwa mu ndege for reference. Chifukwa campus imene ikunenedwa is standby campus, which is emergency, imagwiritsidwa ntchito pa nthawi imene makampasi eni andegewo akakhala kuti mwina pena pake avuta kapena magesi azima in emergencies, ndi madalira ndithu standby campus imene timayipanga calibrate annually. Thank you, honorable member, chair, sir. There's Mayani and then Lilonge Mudi. Zikoma kwambiri chair pofuna povomereza kuti anthu akudetsa Mayani afuse nawo mafunso. Bwana Colonel, ndathokoza kwambiri pakufotokoza kwanu. Ndiye poti ndi zanu za ku military komanso zoyendesa ndege, liwu lanu lija ndi dzina lanu lija aviation inspector. Naisetsa kuti ndimvetsetse ntchito yanu yeniyeni. Ndiye panali ganizo lonena kuti ndege imeneyi mukamanena kuti inuyo mupanga inspect ma instruments, fa mwakambapo ntchito zanu kani follow nene makutsatirani bwinobwino. Ndi zina zomwanena za ma instruments. Ndimafuna ntadziwa ngati mungakumbuke kwatchula mwachangu ma instrument amene mukuzowa kuti mumayang'ana, amene mungangonditchulira kenaka ndipitiriza mafunso angawo. Mundege makhala ma instruments ambiri amene ali very common amene ndingakumbukire nthawi ino ndi ma engine monitoring instruments imene pamakhala ndithu torque indicator, fuel indicator, pali navigation instruments like ADI, pali horizontal situation indicator, pali radio magnetic indicator,
I think mwina ndingolekeza ndi ambiri koma. zikoma kwambiri. Thank you, honorable member and the chair, sir. Ayi ndimafuna ndione kuti kodi munditchulirapo kuti pamakhala china chimene chimaoneka nkhani kwambiri ya fuel. Kodi chimene chichi choyang'ana nkhani ya fuel chi inuyo mupokhala inspector mumakhala sure bwanji kuti chikutena zoona inuyo ngati inspector sichingamaonetse tanki kuti ili full pamene tankiyo ili empty. For ineso nthawi zina ndikamayendesa galimoto nthawi zina kumva kuti gauge yasokonekera yulemba zolakwika. Zimenezi kundege mumakhala sure bwa kuti sikuonetsa zosemphana ndi mmene fuel alili m'matanki inuyo ngati inspector. Thank you, honorable member, sir. Through the chair. Timaziwa kuti gauge ikulondola chifukwa ndege zija mumakamwesera. Ndiye omwesera uja mumamuuza amount of the fuel we want. Ndiye inuyo choyamba mumapanga check fuel amene alimo mu ndege. Ndiye mukamwesera fuel amene mwamuuza kuti amweserawo. Zimafanana ndendende. Yerekeze kuti munali mwina 3 pounds ndiye mwamuuza kuti mwesere 6 pounds more of fuel. Icho kapa 3 ukafika pa 9. That is exactly. You can't doubt. Maziwa kuti instrument ikulondola. Ikakhala kuti ikunama imasonyezanso. Nthawi zambiri ma instrument andege akakhala kuti awonongeka they fail safe. Peza kuti mwina wathira mbali imene mbali imodzi sikutani sikuonesa kuti mwathira. Ndiye maziwa kuti instrument yata yawonongeka. Ndiye maichosa nkuika ina. Nkhani ndiyo kuti ndege like anything else, any machine, zinthu zimaonongeka timakonza basi kuchosa kuika chatsopano. In this case kuti mukamwesera ndege ndiye mwina isiku limene inspector wauluka ngati flight engineer mwamuuza kuti uthire 6 pounds mu ndege koma 6 pounds sikuoneka kuti yapita kuti. Ndiye uziwa kuti something is wrong with my aircraft. Ndimene timaziwira ndithu. Thank you, honorable member, through the chair, sir. Zikoma kwambiri Colonel. Chair, ndimafunanso ndidziwe kuchokera kwa Colonel. Ngakhale kuti inuyo zanu ndi za makampasi ndi zinazo komano nkophweka bwanji fo inunso ndinu engineer. Choyamba mnapanga za engineering kenaka nkumakachita zinazo ngati ena amati specialization. Chingerezi chakendesa ndi chimene chwa. Then mati ndidziwe kuti ndege zija nthawi zina makamaka ndege za asilikali nanga si za asilikali nthawi zina mumayigoneka panja. Nkophweka bwanji kuti munthu kuti nthawi zina mwina mafuta amasowa mdziko muno. Nkophweka bwanji kuti munthu angapite pamene pajapo mwina nkulowesamo kapaipi nkupopa mafuta aja. Ndiye mwatsoka mwina mapilot ponyamuka mmawa sanayang'ane kuti gauge ili bwanji. Nzophweka bwanji zimene. Thank you, honorable member, through the chair, sir. Nthawi zonse mafuta akachoka mu tanki ya ndege zimaonesa ndithu pachani pa gauge. Fuel gauge imasonyeza ndithu. I will give you an example kuti nthawi zambiri kakhala kuti yagona panja choncho kuti mwinaso ili pazuwa. Pali pena pake pali special tool imene mmachosera mafuta amene wo kuti muone ngati simunagwere mame amene amasanduka ngati mazi. Ndi amakapanga settle pa lowest point. Ndi pa lowest point ipo pali special tool yake imene munthu sangakhale nayo. Olo inu mudati ndegeyo kuti mukatani mukachose mafuta muzikangoyizungulira. Unless ngati munapanga zachani za ndege imene yoyo. Ndege zimasiyanaso malinga ndi mene anapangira. In case of Dornier ndithu anapanga kuti muzichosamo mafuta. I think is ndege ina iliyonse mamawa to check ngati yagona panja kuti mwina pangakhale mazi pa lowest point ya tank yanu. Ndiye mukachosa you check the instrument. Ndipo ndege nthawi zonse musana igwiritse ntchito pamakhala anthu amene amatchedwa a flight line
amene amapanga check ndege imeneyi before any flight. Ndiye amaonesesa kuti china chilichonse chili bwinobwino. Mwangati mafuta tiyerekeze kuti ndi technician yekha wagona mwina kuchireka ku Blantyre. After inspection ya china chilichonse cha ndegeyo, finally you check fuel amene ali muchani mu ndege muje, and you record in the logbook kusonyeza kuti waona. And the pilot before departure amaonesesa kuti zimene flight engineer walemba is true on the instrument. Ndipo kamachokanso pa airport amapanga report kwa ATC kuti panopo ndi fuel wama hours mwakuti before departure. And even the air traffic controller amakhala ndi information ya fuel. Ndiye to answer you, sir, ndimene zimakhalira. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Chair, nimafuna ndidziwe kwambiri za fuel. Itakhala kuti pipe ina yake ya mafuta yaboka mwanjira ina yake, ndiye tanki ija ikutaya mafuta mlengalenga. Kajamuna nena kuona geje ya mafuta kacha. Kama topereka warning kapenda mwina pilot atangozindikira kuti basi mafuta atandege azima. Nafuna ndadziwa pamenepo. Thank you, honorable member, through the chair, sir. In case kuti mwina pipe yaphulika in the air, mumaziwa chifukwa pali tank groups yaku left ndi yaku right. Ndiye mukamauluka mapanga balance kuti mafuta yaku left ndi yaku right azithera lingati limodzi. Ndipo in such a way the aircraft flies straight. Koma ngati mafuta mbali moza akutayika, ngakhale even simukuona, muzaona kuti even ndege ija you are failing to balance chifukwa mafuta akutha mbali mozi kwinako akusalira. Komanso instrument imasonyeza kuti mafuta uko akutha nsanga chifukwa chani. It's when you can easily discover kuti there is a problem. So in such situation, mayenera ndithu kukatera as soon as possible. Kwina kuli konse mene mungakatere. Like any emergency, we are advised kuti mukhoza kukatera pafupi pa airport imene ili pafupi kwambiri for that emergency. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Chair, pepani ndofuna uninkhani imene ipoti a expert azimenezi ndi awawa oyang'ana zida zimenezi. Ndimafuna mutandisiyanitsira pali tizida tiwiri timene fetu kusokonekera nato. ADI ndi otimeter. Kandi ukhonza mainawo ndenu yongati expert tandisiyanitsirani akagwiridwe kake kantchito. China ADI chandaiziwa koma mwina mudafotokoza kenaka kuti ngakutayiseni nthawi. Thank you very much, honorable member. Through the chair, sir. Otimeter. Otimeter ndi instrument ya ndege imene imasonyeza pa level imene mukuulukira. In feet above sea level. Sea level imene iyi ndithu C ndikutali ku osakhalanso ngati Lake Malawi yayi koma sea level imene anapangira calibrate and that to aviation. So it's measured in height above sea level. Like when we are in Zomba, ndege isananyamuke imasonyeza kuti tili about 2,600 something, is it 2,650 somewhere there above sea level. Kusonyeza kuti ngati muli pansi muli pa level imeneyo. Pozateranso pompo mzatenga imeneyo kuti mwafika pansi. So this instrument helps to let the crew, the pilots, know the altitude you are flying. Tiyerekeze, they are starting from Zomba Air Base into Lilongwe. Pa flight plan pawo ngati angalembe kuti awuluka pa 7,000 feet above sea level. Ndiye kuti awuluka mpaka kafike pamenepo ndi instrument imaonesa kuti omafika pamene muti mutani muziuluka. Mukatero mauluka pamene paja throughout to maintain what you have planned. So in short,
The altimeter is an instrument that shows your height above the sea level. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Chair, nimafuna ati anandisiyanitsira ndi kamene kamaonetsa kuti mwayandikira pasi olo paliso kanthu kena ma instrument muja kadzina limenelo mukamayankha limene lolo ndimangofuna ndimalizire amenepo chair kunena kuti kodi mu ndoge imene ya Donia tinthu timene titi timagwira tinalimo ndipo inuyo munayesa ngati inspector kuti timagwira ntchito kachiwiri kandakamvetsa kamene muti ka altimeter ndi mmene kamachitira koma ndimafuna ndidziwe pali ena amanena kuti pali kena kamene kamaonetsa kuti mwayandikira kugunda nthaka iko poyerekeza ndi ndegeyo not necessarily above sea level ndipo kodi timene timagwira ntchito ndimalizire amenepo chair zikomo kwambiri. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Donia yathu Tango 03 instrument imene imagwirisa ntchito to check the height or the level of the flight is the altimeter. Kwa ma modern aircraft like ma MY 600 aja ali kuchileka, those are fully digital. Pali instrument imene mukuyine nayo imachedwa ground proximity warning system imene ndithu imakuwuzani how high you are above the ground, osakhalanso above the sea level, koma above the ground. That is the ground proximity warning system. Ma instrument akale a Donia panali ka instrument kena kake kamene be sikanali very accurate, kamachedwa kuti radio altimeter. So that one was option kuti ngati mukukafuna koma sikamagwira ntchito nthawi zambiri. That's why ndege zathu tinali ndi fleet of 4 Donias, monsemo ndithu mwali ma altimeter ukhauka. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. I think floor inali ya Lilonge Mudi. Thank you so much, Honorable Chair. Keno Chilunguni ine ndine Mphatso Jones Boti ndikuchokera ku Lilongwe Mude constituency. Zakhala bwino kuti atafusa kale dedza mayani chifukwa choti ndikufuna ndichepetse ntchito motere kunena kuti pali ma instrument kapena kuti zitsulo zosiyanasiyana zimene zimakhala mu ndege. Ndiyeno panali sindufuna nena kuti azungu chifukwa choti mwina panalinso munthu akuda koma panali anthu aku Germany amene adabwera ngozi itachitika nkudzatenga zitsulo zina nkukaziyesa ku Germaniko. Ndiye ndimafuna ndiombe mkota motere kunena kuti kodi ripoti yawo ya amene adabwera kudzatenga zitsulo nkukaziyesa mu ripoti yawoyo mukuonetsa chitsulo china chilichonse chimene chinali chowonongeka. So ndeuti apopo ndikuphatikiza altimeter, ADI, kaya gauge ya mafuta, kaya zina chilichonsecho mu ripoti yawoyo mukuonetsa kunena kuti pali kachitsulo kena kalikonse kamene kadawonongeka ndipo kadachititsa kuti ngozi ichitike. Funso langa loyamba limenelo. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Ripoti la BFU aniaga ndege amenewa ndithu inapanga tako zambiri za technical zimene ndithu ngati ineyo on my part ngati avionics engineer sinapeze kuvuto ayi chifukwa ndegeyo ifeyo kale timaziwa kuti it was airworthy. Kwa pakanakhala kuti pali instrument ina imene inavuta anthu amene ajenda akaswiri akanapeza ndithu china chake chinavuta. Koma in this case, their report, to me as avionics inspector, I didn't find anything kuti mwina china chake sichimagwira ntchito. The aircraft was airworthy. Thank you very much, Honorable, through the chair, sir. Zikomo kwambiri. Funso langa lomaliza mwayamba kali kuyankha koma mfusabe chifukwa ndikufunsira m'malo mwa Malawi aku Lilongwe Mude. Nde nkhani yake yobwera ku insurance ndi airworthy kapena kuti COF. Titengere pagalimoto pamakhala COF
license yoti galimoto ili bwino, ndi pamakhalanso insurance yoti galimoto ikachita ngozi ilipiridwe kapena anthu avulalawo alipiridwe. Ndiyeno ndimafuna ndifunse ichi kunena kuti kodi ndege, insurance ya ndege, chifukwa tauzidwa mwatsimikizanso kuti idalibe insurance. Insurance ya ndege imagwira chimodzimodzi ndi insurance ya galimoto? Mwina chifukwa choti tuchitiranso kuti Amalawi amvetsetse bwinobwino, kupanda kukhala ndi insurance ndege ikhoza kuuluka? Mofupikitsa nkhani tinene kuti kodi insurance ndi airworthiness zimasiyana bwanji, kuti mwina Amalawi amvetsetse chifukwa tufuna timvetse pamenepo. Zikomo kwambiri Chair. Thank you, Chair. Honorable member, sir. Airworthiness ndi insurance zosiyana ndithu. Airworthiness ndi kuti ndege ija ili bwino ikhoza kuuluka. What remains, ani ake ndege ayipange insure izuluka kuti kazachita ngozi or anything azathe kulandira ma compensation even anthu amene ali involved pa ngozi. That's the difference. Thank you, honorable member, sir. Thank you. Somba City South. Thank you so much, Chairperson, and ndithokozenso Keno Chilunguni poti mwazaonekera ku komiti ino. Ine ndi mafunso awiri kapena atatu. Loyamba ndiona ngati munayamba kuliyankha mene mayankha mafunso adeza mayani, chifukwa ndimawerenga BFU report ndiye amatuza kuti aircraft yathuyi ina ndi classic instrumentation ati ku cockpit kuja and was equipped for IFR flights. Then nazitenga kuti akulu amene akuchokera kumayaniwa akufunsa ndithu ti instruments take tomwe tija kuti tiziwe kuti kodi ngati akaka komadziwa kuti kodi tayandikira bwanji nthaka. Ndimaona ngati mene mu kalimo ndi munachita confirm kuti kalimo kakhoza kukhala kuti ndikawati mitaka. Anapitiriranso kunena anzathu wa BFU kuti pophatikiza kameneka palinso akuti Garmin 760 navigation system imene inalinso mu ndegemo. Mukhoza kuchita confirm kuti kameneka ka Garmin kanalimonso mmenemwe? Thank you, honorable member. Through the chair, sir. Tango 03 is analog avionics system. Kwa panopo pali system imene ndege zonse za modern zili nazo. That is GPS, Global Position System. Imene imathandiza navigation. Ndiye we had, I think, 2 of them. Tinapempha kuti at least tikhale ndi this one. Koma it's not part of the aircraft. Inagulidwa padera. Tinachitanso kupangira poti azikapo pa temporary. Waiting kuti mwina ngati pangakhale avionic upgrade ya ndege zimenezo akaike ndithu the one which is used mu ndege as part of ndege. Ndiye GPS imeneyi is not part of the aircraft koma initiative chabe kuti navigation at least zikhala simple for the pilots. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Zikomo kwambiri. Ndiye powerengabe chifukwa timafuna tiziwe kuti kodi ma warning alerts, caution and warning alerts mu ndege mujamayenda bwanji. Ndiye anatilemberaso pena mabwana amenewa aku Germany kuti volume yaka machine kameneka anayika pa 70%. Then mafuna bendingoziwa kuti 70% imeneyi patakhala kuti pali acoustic message kapena sound 70% imene mapilot ajakhoza kuimva iti ndege ikuyenda. Thank you very much,
Honorable member, through the chair, sir. Ma instruments ambiri amene ali mundege amene timagwirisa ntchito pa Madonia 228 and even on the Tango 03. Nthawi zambiri volume timayika pa 50. 50 is enough for any acoustic. Chifukwa mukayikaso pa 70 ngati munthu ali ndi problem ya makutu kapena mukhoza kuononga makutu 50% most of the time timayika pa 50 ifeyo avionics ngati pali opanga check inspection ya mamawa pre-flight inspection amayika ma volume onse pa 50 ngati sizikumveka bwino is when the pilot increase according to his comfortability. Ndiye 50% ya volume is enough for most of the pilots. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Zikomo kwambiri tufuna kuti amalawi onse azimva. Ndiye tikupitirirabe kuti pa ma caution and warning alerts pamenepa pali sound imeneyi imene ngati inayikidwa pa 70% kuti pali china chimene chachitika kuti sichikuyenda bwino mmene mwanenera ndi kuti aliyense amene ali mu cockpit amene akumva. Ndiye tipitabe ku ma lights kuti ma light ena makhala ngati light choncho mwina ibwera ka red inabwera ka green kazima khala motani. Mashina amenewa a Garmin mukhoza kutisimikizira kuzera kwa chair kuti ka function kapeka kanalipo kuti ngati ndege chakupita pansi kwambiri ati proximity kupita pansi ngati kuyandikira nthaka kamatha kuyaka ndi ready moti mapilots nkuona kuti apatu pavuta mwina titembenuke tachita ni confirm kuzera kwa chair. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Monga menda longosolera kuti instrument imeneyi si part of the aircraft. It's just a GPS, an ordinary GPS. Ndiye mukhoza kuyika pa volume ina iliyonse imene mungayike, or you can control it anyhow. It will give you the right information. Kwambiri instrument imeneyi inagulidwa for the pilots. Ndiye ma pilot ndi amene angati kulongosola bwino kuti akakhala comfortable amayigwirisa ntchito bwanji. Koma muli ma functions ambiri ndithu for navigation. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Ndi mafusa pepani. Mafusa fuso limene lifamu nanena aso kuti nanuso ndamene mangania za navigation. Mu avionics muja ndiye timaona be kuti ka Garmin kameneka kaliso ndithu mmanja mwanu ngakhale kali kuti akayika apo mujene mu cockpit kuja kali mmanja mwanunso muti mukhoza kutiuza inuyo ngati in charge kapena inspector wa avionics mapilot ali apo ine ndali ndi chikhulupiriro ndithu kuti funso limenelo mukhoza kuti yankha mwachindunji kapena tikupaseniso mpata wina. Thank you very much, honorable, through the chair, sir. Instrument imeneyi ndithu anapanga request ni mapilot kuona kuti atopa kuluka ndi ma instruments akale. Ndiye chifukwa yake anakagulidwa ma Garmin GPS. Ndiye ma GPS amene wawa on our side ngati ku avionics we just test ngati akugwira ntchito. Mukayasa ndithu pamabwera ma satellite and it shows the position you are. Mukaenda nayo pang'ono it shows exactly the movement you are making. Ndife timangothera pompo kuti instrument kutani igwira ntchito. Ndiye timakauza kuti ka ESN ndamabweresa feedback ili bwanji the instrument is okay, is helping us. Timathera pamene popo. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Chair ndikupitirira ndi report limene lija la BFU zikulembedwa kuti pa machine imeneyi mapilot anayika auta anachita set caution elevation anachita set pa 1000 feet kusonyeza kuti ikafika 1000 feet ndiye kuti iye akandithuka mtunduka ready kunena kuti tasika kwambiri. Nimafuna mungu chita confirm kuti menda werengera ndi momwemo ndithu akachita set at 1000 feet caution elevation zikutanthauza zimene ndanenazi. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Instrument imene GPS ngati kusonyeza 1000 feet is just too low. Ikanene ndithu kusonyeza ndithu kuti
you are near the ground. Imasonyeza ndithu kuti mwayandikira ndithu. If you are high, attitude inse imaoneka bwinobwino and you do navigation yanu bwinobwino. Koma anything like kuti 1000 ngati anafika 1000, I think that was very dangerous. Ndipo pa instrument imene iyi kana ine ndikusonyeza kuti pali ready. Thank you very much, honorable member through the chair, sir. Zikomo kwambiri pondiyankha moteromo. Chair mangofuna mungochita note kuti the flight path ya ndege imeneyi imafika pena kuti imakhala lower than 1000 feet. Kusonyeza kuti pa 1000 feet mapilot amatha kuona kuti kumene tikupita kunkoopsa, koma munatifufuzabe kusogolo zimatheka bwanji kamashini kasonyeza koma kufika be mpaka na pansi below 1000 feet. Ndipitirire chair, panali nkhani imene timakambirana dzulo pamaleti pomwepo, ndipo munayankha amene mayankha honorable member akudedza mayani nkhani ya mafuta. Timakambirana kuti ndilero limene kunali kumawa, timanena kuti ripoti yomweyi ikutiuza kuti azungu aku Germany atakayesa warning panel, caution and warning panel, anakaona kuti chizungu chake analemba kuti may have illuminated light ija mafuta ija munaikamba ija. Ndiye timasemphana ndi amene anabwera kumawa, tinaisiya nkhaniyo koma kuchita interpret kwa ine ngati ina yaka may have illuminated ndiye kuti masonyeza kuti mafuta anali atatha. Ndi zinavuta bwana amene kuti ayankhe mene mafunira, koma poti mwini wake mabwera ngati amati kamene kakanayaka kamafuta aka kuti sizikusonyeza kuti mafuta ndi kuti anali atatha. Thank you very much, honorable member through the chair, sir. Mafuta mene ndanenera amaoneka pa mageji awiri ya ku left ndi ya ku right. Mumaona kuti akutha to the minimum. Ndipo minimum imachokera pa 300 pounds. Imasonyeza hadi kuti mafuta awupita kwa kutha kuti muyenera kukatera as soon as possible. Komanso ngati mapilot amene ali well trained samalolera ndithu kuti afike size imeneyo yokuti ka light kamene koko kaoneke. Chifukwa kayamba kuoneka kamene koko ndi vuto kale, chifukwa mayamba kuyang'ana kumene kuli airport, chifukwa muyenera kutera 300 pounds below ndithu imaonesa ndithu kuti mafuta akupita kokutha. Ndiye those experienced pilots tisanafike pa size imeneyo amakhala kuti apeza kale alternate airport kumene atakatere before that light. Ndiye ngati pa report ya BFU inasonyeza kuti anapanga ndi kuti mwina they went below 300, koma 300 yo it means kuti mwasala ndi 1 hour kuti mugwirise ntchito 300 pounds. That's not 1 hour, is it? Yeah, 1 hour, because 100 is 20 minutes, 300 is 1 hour. Thank you very much. Ndiye poti kanayaka munayankhulanulo kusonyezadi kuti zikhoza kumapita komweko kuti mafuta anatachepa kwambiri kapena atatha. Mafunanso ndiziphatikize ndi explanation yanu ija poti zimafuna zichita balance mbali yauku ndi mbali yauku. Ngati mbali imodzi kutaya mafuta munanena kuti ndege imavuta kuchita control imapita mwina mbali imene mafuta akuchepako. Ndiye timangofuna beti zichite tie together chifukwa panali ma theories zosiyana kumuno ndi mbasi ndi kuti yabweraso ina imeneyi yoti ngati imataya mafuta mbali imodzi ndiye kuti kuvuta kuja kumazungulira ma 360 kuja mwina iso ikhoza kukhala explanation. Tangochita ni confirm kuti kodi theory imeneyi ndionaso ikhoza kukhala yona. Thank you very much, honorable member through the chair, sir. I understand kuti ndege inali ndi 4 hours according to BFU report.
it is possible kuti inawuluka 45 minutes into Mzuzu. Koma I don't know kuti zinachitika bwanji kuti maseko zanali bwanji kuti mumalize ma hours fuel wa ma hours 4 without making a decision kuti mukatere mbali ina kapena kubwerera kumene mwachokera. Chifukwa 4 hours pa ndege ndi ambiri kwambiri. Kunzuzu from Chileka is 50 minutes. Ndi kuti mwasandi 3 hours. Ngati mungazungulire malo amozi mpaka kumaliza 1 hour ndi nthawi yayitali kwambiri. We are remaining with 2 hours. Ndi 2 hours ndi ambiri kuti ukhoza kukafika kuchileka or kubwerera kuzomba. That is what I think. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Chair, ndimangofunabe kuti tingochita confirm kuti mujana fotokozera kuti kamata yambali imodzi poti si ku balance imavuta kuchita control. Ndingoona ngati as a layman speed yochita lose mafuta ayo ndimene ngachite mata kuti kodi mafuta amenewa akhoza kutha nthawi yayitali bwanji. Mene ndikuganizira ine bola likulu likhoza kutaya mafuta ochuluka kusandika boka kang'ono. Then mangofuna kuti muna kafyure kameneko chair tikana kwa mutu I submit. Colonel, mafusa nalipo? Supplementary? Okay. Kani ali tufuna mongo ongezera abo nkhani imene makamaka nkhani ziwiri. Amakamba nkhani za mafuta baba kuti kodi mafuta kamene angakwane mafuta awa amathiridwa motani arrangement njotani kuti kapena amakoti amene alipiri atu ndege je kafika imangofika kuthira kapena payment imachitika pompo chifukwa tikaona quotation imene anatibweresera munomo fuel anamwika pa 5.1 imene anapereka kwa banja lake na Kasambala kuti iperekedwe. Ndiye mfano ngoziwa kuti kodi ndama imene hii imaperekedwa munjira motani kuti kodi mafuta awa amanyoda anathidwa pa Chileka kulilongwe payment yake imakhala motani kuti mafuta ngati amene wawa athidwa. Fuso loyamba ndi imene. Thank you very much, honorable member. I don't know kuti pa nthawi imene anapanga bwanji koma zimakhoza kutheka kuti akhoza kulipiriratu kukangomwesera balance iyo ndi kuti mwina akhoza kuzamwesera nthawi ina according to mene akuonera chifukwa mukamathera mafuta you consider so ndi anthu amene atakwerewa ngati akukwera anthu ambiri ndi kuti muyenera kuthira mafuta ochepa kuti mpange maintain take off weight and landing weight. Ndiye ngati muli ndi katundu ambiri muli ndi anthu ambiri mmamwesera pang'ono kuti muzamweseranso nthawi zina. Nthawi zina mmalipiratu, nthawi zina simalipiratu mmamwesera kukalipira. I don't know kuti in this case anapanga bwanji. Sure I was not there and I was not part of the crew. This ndiuzo kuti anapanga bwanji. Koma either analipiratu kukamwesera or anamwesera ngokalipira. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. In terms of the systems, Kabinama procedures, who is responsible for payment of such fuel? Amakapa ilo da jamalenga ndalama kupereka kashi kapena zimapangidwa transfer tifani ngoziwa kuti kodi amaka responsible kupereka ndalama za fuel ya ndege kakapa mission ni ndani? Thank you very much, honorable member, through the chair. Ngati munthu wapanga charter ndege mayenera kulipira ndithu za fuel ndi allowance a crew. Ndiye macheke aja when released amaperekedwa kwa crew imene ikuluka nthawi imene yoyo. Chifukwa amasinthana ndithu crew. Ndiye crew imene ikuluka nthawi imene yoyo amatenga macheke aja panga deposit ku account ya aneka mafuta. Thank you very much, honorable member. In short, ngalili kashi
okalipira ndi crew imene ikuyendesayo kuti tafika apa tathira mafuta kuti talipira makuti ndi choncho ngati ili cash. Ngati ili cash, that is correct. Mmalipira ndithu, amakupasani receipt, ndipo mukalipira mafuta acha malowesanso mu logbook. Kuti mwagula mafuta mwakuti, mwalipira mwakuti. Ndipo ndege janso imasonyeza mmene mwagulira mafuta anu acha. Koma cash nthawi zambiri imagwirisidwa ntchito ngati tikupita maiko akunja kuti mwatenga madola. Kwa ngati Malawi momwe muno nthawi zambiri amakhala macheke amene mukapanga deposit ku ani ake amene amagulisa mafuta. Thank you very much, honorable member. Chair, sir. Zikomo kwambiri. Panali nkhani ya kaukeni kanja ka ADI. I think mankho kwambiri pakamene kanja. Ndikumbukira kuti mazayankhula kuti ndege itayenda ili azabwera anthu ena kanza kuti kamozi sikakugwira zikusemphana ndi kanzake kanja. Ndiye mnana kuti atalibe asavuto imene tinakonza. Ndiye mafuna kuti mungoti ziwisa kuti munakonza modern. Is it fixing kapena munachosa nkuika ina? Ani ngati munaika ina inali yanyuwani kapena inali yoti yachosedwa pa ndege ina? Zikomo kwambiri. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Sitimaloledwa kusigula instrument nkukonza, amakonza ndi ani ake ku madepoti awo ama instruments. Nthawi zambiri instrument ngati yawonongeka sikugwira bwino ntchito timangoyichosa ndi kuyika instrument imene ili pa store imene inachokera kwa ani ake andegewo. Ndiye I think this time it was like that. Ndiye you just keep the records, kumaso matenga ma instruments aja kwatumiza kwa ani yake kuti akapange fix kuti ikakhala bwino akakakonza akhoza kutumizira aninso. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Mongofuna kusimikiza kuti munali nayo in stock ADI yanyuwani imene inonongeka nayo munatenga ndikuyikapo. Honorable member, through the chair, sir. That is correct. Thank you very much, sir. Zikomo kwambiri. The last one? Yeah, ndimafuna ndingomvetsetsa chair. Ndimamvera mmene amanena nkhani yonena kuti ya fuel age. Then mafuna ndipereke muchitsanzo kuti tingoyerekeza doni yangani poti ndi ndege ya nkhondo. Itakhala kuti yaomberedwa ndipo lipondekeze phiko la kumanzere fuel wakutayika ndekuti apangaso affect fuel wa phiko la kumanja kumathira limodzi zimene matanthauza. Thank you very much, honorable member. Chair, sir. Ngati in this case ndege yaomberedwa phiko limodzi. Fuel watu la phiko limene fuel watu phiko limene lolo ndi amene atati. Mbali naija is another system. We have got two groups of tanks, the left tanks and the right tanks. They are not interconnected. Interconnection is when kuti mwina mafuta pomwesera mwachulusa mbali imodzi. Ndiye mango zimisa ma fuel pump kuti tank imene kuli mafuta ambiri azipita ku engine kuti athe afanane ndi kunzake, then you put on to balance. Kutanthauza kuti itakhala kuti tanki imodzi mafuta atha yaombedwa tanki imodzi ndekuti ma engine onse azigwisa fuel wa tanki osalira ija chimene chitachepetsenso insurance ya ndege, si choncho? Can you come again on that one? Ndimayekeza kuti kulibo kumanja nde fuel wa kumene kuatha
olo watha maengine onse awiri akhoza kumadalira tanki yakumanzere chimenenso mwachidziwikire chingapange affect kuti insurance ichepe mwina kuchoka ndekeze in this case pa 4 hours kuyandikira mwina ku 2 hours or less zikhoza kwenda choncho. Thank you, Honorable Member. Through the chair, sir. Pali ndithu crossfeed switch imene ndithu mukhoza matenga fuel wawo kumapita ku engine ya mbali inayi. Koma kani yoomberedwayo kuti mpaka fuel wazichoka mbali imodzi. It can be very dangerous. Chifukwa ndi holo yayikulu yokuti simungaende mtunda wautali. Chifukwa pamene pali engine ndi matanki ndipo fanana ndi any spill of mafuta ndikuti ikhoza kuyambisa moto ili mwamba momwemo chifukwa of that spill. Chifukwa ma engine aja anapanga in such a way kuti ali paphiko pomwemo pali chani tank ya mafuta ndiye iboke. It can be very dangerous. Kuti I don't know ngati mungakhalenso ndi nthawi yokuti mzipanga cross feed iyo. Ndimangoyerekeza ndifuna ndingomvetsetsa kuti ndikhale pa page imodzi kuti ndiyelekeze kuti pa route pa wing far from the engine towards the fuselage palibo chakumbuyo kwa wing imene ili kuli kumbuyo kwa tank palibo loti fuel ndingoyerekeza akuyenda mbali mwa fuselage from the tank nde watha mbali yakumanja munayankha kale kuti ndi crossfeed nde kuti ikhoza kumachosa kumanzere kumapitisa kumanja. Kwa mnafuna mwike comment on how zizakhala zatero kuti sipanabwere moto which is a possibility I guess zikhoza kuchepetsaso endurance potengera kuti fuel akha kuti wachepamwe akhoza kuchepetsa endurance ya ndege. I think that is straightforward. Ngakhale galimoto tanki taboka endurance ndikuti makilometers amene mungaende pa galimoto akhala ochepa chifukwa ndikuti fuel wina you are losing which is not working. That is obvious. Thank you very much, Honorable Member. Through the chair, sir. Chair, that's all. Thank you. Tathokoza kwambiri. Mangofuna funso langa lomalizira la equipment mmene magwirisa ntchito kupanga maintain kupanga service ma aircrafts. Anali inuyo munali ukhulisira nawo anali amtundu wanje. Equipment yake anali ya modern mungawapanga service ndegeza. Thank you very much, Chair. Ma test equipment amene tili nawo panopo ndiomvesa chisoni chifukwa ndi akale kale anzathu ndithu anasuntha kale to modern test equipment. Koma poti sitingapangire mwina tikugwisa ntchito omwe wakale they are still working. Koma ndithu it's a very bad situation yokuti ma instruments ma test equipment tilibe a modern yayi komabe akale omwewa tikugwirisa ntchito. Tinangochita mwayi kuti there's this master campus imene inawonongeka ndi anakatigulira ina I think 3 years ago for campus swing imeneyo ndiye imene ikuoneka bwinoko koma the rest is very bad. Nkhani ndiyo kuti basi panopo tingokokera nthawi zonse timapereka ma recommendation kuti ayenera ndithu kutigulira modern equipment ngakhale ndege ziziti zakale komabe we still need the modern test equipment. Thank you very much. No. Chair. No, zamveka kusonza kuti ma equipment ngati ma diagnostic equipment amene ma garage amakhala nawo makwalalamu ku military mulibe diagnostic equipment kuti muunikire ndege ikakhala ndi vuto kuti musavutike. Thank you, Chair. My instruments alipo, the testing instruments alipo koma ndi akale. Komanso my equipment ena ndi akale ukuthi apita kotopa ndithu. Komabe tikugwisa ntchito. Komabe we keep on pressing. Mwangati kwa avionics panopo we are in the digital era. Koma tikugwisa ntchito chani analog. Ndiye beza analog izo zimakhala ndithu zovuta zakalamba. We need more modern equipment imene ili digital. And ndithu Honorable Chair, sir.
ndakuthokozana kwambiri chifukwa chochezana pa asilikali wonse amene abwera pano. Mwina ndine nokha amene mwatipasa ulemu mukamatitchula dzina aliyense mmamuza. Thank you very much sir, honorable member through chair sir. Zati ndinu msilikali de fuya timangoona Sairuti timangomva koma lero timamembers mapasa ulemu. Honorable member sir, inezo ndikuti sir, ulemu wanu ngati mwini maomalizira tilankhuleni. Thank you very much. Chair sir. Maomalizira kwambiri. Timangopempha ndithu anzathu akuboma andale. It's high time tikanapanga invest ku aviation ku Malawi kuno. Air Malawi inatha tikuiona. Ndiye Air Force isathenso tikuiona ya. At least mwanatiganizirako ogula modern platforms. Nthawi imene timajoina usilikali paka nthawi ku Air Force ili Air Wing. Kunali tindege tating'ono tambiri tima Dornier 28 timene tondithu anatigulisa kugula ndege za sopano 4 ma Dornier 228. Nthawi imeneyo ndithu zinali modern. Ndiye izizi ndithu zinapereka chiyembekezo chabwino. Panoponso amene Dornier 228 imene ziliponse titapanganso chimozimozi kugula modern aircrafts ma Dornier omwewo chifukwa tili ndi advantage kuti anzathu a para amagwirisa ntchito for para troop jumps. The modern Dornier zilipo ndithu very improved, fully digital, komanso with para trooping equipment. Ndizitakhala kuti goodwill from the government kukonza ndi kugulisa ndege zimene zasalazo at least kubweresako the new platform ndithu zizatithandiza kwambiri ku Malawi Air Force. Thank you very much kundipasa mpata oonekera kuno ku committee ad hoc. Thank you very much chair sir. Inenso ndikuti thank you very much Colonel Chilinguni sir. Ulendo wabwino tizikumana mbuya kusamalireni. Tachezanani modeka kwambiri tathokoza kwambiri. Simunazitenge personal zinthuzi koma tikuyamikireni ntchito yabwino. Thank you very much sir. Chair sir. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.